Estamos cambiando lo que es las cadenas de tiempo de este motor, una Pathfinder BQ40. Pues las cadenas se están cambiando porque al encender en frío pues emite lo que es un sonido. Vamos a cambiar lo que son estas poleas también, que son eh, las de variación, las BTI, como puede ser en otros carros. Estas lleva dos, una a cada lado. Quitamos la tapadera de válvulas para poder extraer lo que es este tensor. Hay que quitar la tapadera de válvulas, quitar las cadenas que van atrás, que en este lado lo podemos ver. En este lado la podemos ver, aquí está la cadena pequeña. La grande va agarrando los dos engranajes aquí y el engranaje de acá abajo. Esa es una reparación menor en este carro, pues prácticamente es para eliminarle lo que es el sonido, y en frío y en caliente también se provoca lo que es el ruido en las cadenas. Y como ven, hay que desmontar toda la parte frontal, ventilador, fan, tolva de radiador, protector de radiador, cámara de aceleración, el múltiple de admisión o Intex, como le llaman al otro. Pues aquí es una parte del trabajo que hay que hacerle, lleva bastante trabajo y hay que hacerlo cuidadosamente, poner a tiempo el motor también. Hay algunos que marcan las cadenas por todos lados, pueden ver aquí hay punto acá y hay marca acá también, dos marcas. Aquí hay otras marcas, las marcaron. Los motores generalmente pues traen sus marcas originales. Aquí podemos ver, no se aprecia ver muy bien, pero aquí hay un punto, ahí lo podemos ver, donde es la marca original del tiempo. No hay necesidad de andarle poniendo pintura, pues solo hay que saber dónde están cada una de las marcas. Ya si es un motor pues que no trae marcas, pues sí, a veces toca marcar, pero por lo general en los motores japoneses siempre viene lo que son sus marcas de tiempo. Esta es una parte del pequeño trabajo que hay que hacerle a este motor. Aquí se los dejo.